Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob sawv daws. No kuv yog Fab Tas Qab Choj Ohio, yog los muab ntu xov xwm uas li zog ntawm no los yog tav tshais laus 10 teev ntawm no los rau koj thiab kuv peb tau hnov thiab tau kawm los ntawm peb tsoom laus sawv daws kom lub hnub luv lub hmo luv. Cov hluas lawv yeej tsis tshua mloog peb cov laus tej xov xwm lawm, tab sis peb cov laus thov caw nej los nrog kuv piav pem rau peb mloog es kom peb paub txog tus xwm txheej ntiaj teb. Yog vim dab qas tsi tiag tiag lawv tias Amelikas puas yog yeeb ncuab? Yog Amelikas yog yeeb ncuab no nej xav li cas lawm? Lub teb chaws uas Xilias thaum ub nej yeej hnov hais tias muaj ib co niag Khawv Dim, cov ntawd yog hom neeg lub npe Khawv Dim no mas lub Khawv Dim no mas cov neeg Khawv Dim mas coob heev na, lawv muaj txog 30 tawm lab. Ib co nyob rau Turkey, ib co nyob rau Xilias, ib co nyob rau tom Iraq. Ces thaum luag faib teb faib chaw ces Xilias los muaj, Iraq los muaj, Iraq los muaj, puag tim Turkey los muaj ces o nim no ces cov nyob rau Xilias yog pab tsawg lauj. Ces thaum Amelikas yuav qiv kauv tes kauv taw, Amelikas yuav qiv neeg los mus tuag theej txhoj li thaum qiv Vaj Pov ces Amelikas mus cuag cov niag Khawv Dim ces Amelikas mus rub ceg tes ceg taw lawm ces Turkey lawv tsis kam tua, Russia lawv tsis kam tua, leej twg los tsis kam tua pab niag Turkey, pab niag Khawv Dim ntawd li. Yog ces cov nram Iraq tuaj tua los yeej tua tsis yeej, ntawm Xilias mus tua los tua tsis yeej, tom Turkey los tua tsis yeej, nim no Amelikas yuav qiv kauv hlua thiab yuav nim no qiv ko taw ces ua yus cov Turkey, cov Khawv Dim ntawd cov nyob nyuaj lauj, nej mam ntsia qhov no mus. Yog ua li cas mas cov yawg, Amelikas puas yeeb ncuab? Yog tiag ces Amelikas tsum tias lawv nyob taib a naj ntawm nej tab sis lawv ciam dej ciam av mas nyob li cas mas nyob li ntawd kom lawv khwb rau nej no mas thiaj li voj. Cia li khiav los cia cov niag nim no Xilias thiab cia Turkey tuaj muab lawv quj no mas o txiv neej tuag tas, tshuav poj niam lawv muaj txog li 5 lab los 4 lab tej thiab no. Tab sis cov poj niam yog cov muaj 70 phav tus poj niam ua tub rog lawm no ces yog txav txog mas cov yawg lawm thaum ub mas cov yog peb ruam los peb ntse na, zoo rau qhov tias ntawd tsis tshua muaj neeg na, ces yawg hlob Vaj Pov lawv kuj sam tau Amelikas lub noob qes thiab ces lawv thiaj coj peb tuaj. Luag yeej hais nim no yog laus tseem nyob no luag tias luag tsis tos Hmoob mus rau Hmoob tsis txawj tso quav no na. Hmoob tso quav tom hav fab rau dev thiab npua noj xwb, Hmoob twb tsis txawj ua lub hoob nab ces luag yuav tsis pub Hmoob mus no tab sis mas yawg uas nom tswv uas lawv hais tsis nco qab npe ntawd thiab lauj, Khaj Yaj lawv tias tsis tau, Hmoob yog cov huas paub huas khees nyob hauv daim av Nplog, tsis muaj Hmoob mas tsis tau li na. Yog ib tsoom, yog dhau ib qho no hais txog ntawm cov Khawv Dim ntawd ces nej mus ntsia qhov no txog tu siab. Dhau ib qho no vim dab tsi tiag tiag cov teb chaws Europe EU tid na, lub niag teb chaws hu ua tias Hungary thiab lub niag teb chaws Slovakia mas tsis zoo siab rau lub teb chaws Ukraine li. Mas vim Ukraine txiav lawv tej kev lag kev luam, txiav lawv tej me roj ya tas Lav Xias tuaj rau lawv lawm mas lawv tsis muaj roj siv li mas yog li mas kev lag kev luam ib puas tsav yam mas lub teb chaws Slovakia thiab nim no lub teb chaws Hungary nkawd los tawm tsam lub teb chaws Ukraine kom tsis mus pab li ntawd, yog tseem pab thiab mas plaub ntug yuav tsis paub tas. Rau qhov cov teb chaws tid mas lawv muaj xeem xam nyas, lawv cov teb chaws 27 lub teb chaws EU, Europe, NATO tid mas yog ib ob lub los qhav khuam lawm ces mus tsis tau. Yog tom qab lawv qhav khuam tag nrho li ntawd xwb ces tsis maj thiab tsis mus los cov niag teb chaws tid, cov niag teb chaws tom Amelikas muab lawv ncaws kiag no nram thoob kib nyiab los lawv muaj ntsis ua hnoov xoom huam phim xoom nais na yog. Lub sij hawm no ces lub teb chaws lawv hu ua tias Sweden no na, lub teb chaws Sweden thiab Finland, nej paub lub teb chaws Sweden ntawd npaj lawm hais tias lawv yuav xa nyiaj xa txiaj xa riam pom ib puas tsav yam li uas lawv muaj thiab lawv xa ntawd tuaj mus rau lub teb chaws Ukraine tau kom tau lawv lub Crimea ntawd rov qab ntag no. Lawv yuav pab riam pab phom lub Crimea ntawd yeej yog no Ukraine lub, Lav Xias cia li yuam cai txeeb xwb, ntiaj teb yeej tsis lav paub. Lub sij hawm no dej hlob zoo nrov cav ces nim no Sweden yuav pab nim no Ukraine txeeb kom tau lub ntawd rov qab los no yeej loj lawm lauj. Lub Crimea ntawd tsis lam yog me me na, koj saib sib tua no lawv cia li dawb khaws tau xwb. Ces tam sim no nyob rau hauv ces tej vaj tej tsev lawv yeej xaab tsis tau, lawv muag kim kawg nkaus. Tam sim no Ukraine thiab Lav Xias sib tua tau plaub xyoos no ces ua nws qhov txhia qhov chaw nphob tag nrho li. Ces ntawd yog ib qho chaw tam thab los yeej tias lub teb chaws Crimea ntawd khaib khaib kas kas los luaj nkaus lub teb chaws Crimea ntag. Tau muaj ntau ntau lub tshav nyob hoom tsis yooj yim kiag cov yawg, lawv sib ntaus sib tua zaj nram no mas ncho pa lug ncho pa lug, tau lub ntuj lub teb pab kom sib ntaus sib tua mas peb thiaj lom zem na. thiab peb muaj kev kawm no. Yog tsis sib ntaus sib tua cia li no Siv Yis hais mas yooj yim kawg. Siv Yis hais mas yooj yim kawg nkaus rau sawv daws kawm, Siv Yis thiab cov los yog ua teb chaws no mas tham yooj yim kawg nkaus li. Yog hnub no nej pom cov neeg no tas ces koj muaj hlwb thiab koj noj mov ces koj paub tias tsis yooj yim kiag, tsis muaj UN, tsis muaj xaj xaj, tsis muaj xam lauj li Hmoob hais no, yog Hmoob hais xwb. Dhau qhov ntawm no lub teb chaws Iran thiab Amelikas thov kom txhob cia lab cas xob haum, cia seb Amelikas yuav tua los cia seb Amelikas yuav tsa chij, lwm hnub ces nim no Iran mam tuaj quj peb ib tog zuj zus tuaj. Lub teb chaws Iran thiab Amelikas nkawd kev yog los sib tham ces lub 2026 no ces yog rov los tham zaum no seb puas haum. Yog yuav hais txog kev txawj kev ntse ces lub teb chaws Iran yuav ntse dua, tab sis hais txog txuj ci siab ces tej zaum Amelikas txuj ci yuav siab zog. Tab sis lub teb chaws Iran mas cia ua siab ntev lwm as thiv los cia lwm xyoo. Iran mas xav kom ib xyoo tham ib zaug xwb, tab sis Amelikas mas xav kom ib hnub tham ib zaug ntag no, tab sis mas cia peb mam mloog seb ob lub teb chaws no puas li cas. Yog Iran tseem ua li Amelikas hais thiab no ces txhais tau tias Iran nws yog poj niam thiab Iran yeej ntshai Amelikas lawm. Ho yog Iran ua pov thawj lub nws siav tes qhawv xwb no ces Iran yeej tawv tiag tiag, tsis muaj lawv yeej xub li. Cov teb chaws Arab tim no lawv yeej pom tau hais tias yog nim no hnub twg yog Iran yeej Amelikas lawm ces cov teb chaws tid ces Iran noj thoob plaws qhov txhia qhov chaw li. Cov pej xeem tid, cov meej mom tid los poob tag nrho txhua txhua lub teb chaws ces hais tau tab sis yeej ua tsis tau li. Cia Iran muab lawv tsuj ua nws ncho pa lug xwb. Yog rau qhov tam sim no Suav thiab Lav Xias thiab Iran lawv yog nim no muaj txuj ci tes taw tuaj tso rau tid lawm ntag no lauj. Cia saib lawv puas siv, cia thaum Amelikas tua seb yog Suav thiab Lav Xias nkawd puas siv. Yog nkawd siv nkawd cov txuj ci ces yog li hais, yog nkawd tsis siv nkawd cov txuj ci ces pas vau xwb xwb lauj yog. Lub teb chaws Iran mas nws yeej hais kiag hais tias yog tias ob lub teb chaws ntawd no los sib tua ces kab hais tias nyuj qaug ces tswg yuav qaij. Lawv cov tub rog lawv tseem tsis yeej Amelikas los Amelikas tej me nkoj tom tej lawv yuav muaj cov txuj ci xa ua nws tog kiag rau nruab qab thu lawm thiab ntag. Heev kawg nkaus li, yog heev npaum no mas peb mam ntsia mus saib lawv puas tua tuaj tib teg nqaj hlo tuaj ua hais ua teb yawm no pais kiag mas tau lub npe zoo li hnov tias yuav mus tim Nplog teb, yuav mus saud los hauv lawm mas tsis nrov npe kiag los cov yawg los yog. Dhau ib qho ntawm no nej hnov ua nqe qes ntag hmo thiab hnub mos thiab hnub no hais txog Mexico lub teb chaws. Thaum yawg hlob Trump los ua nom, yawg hlob Trump yuav tso cai ntawm Mev mus muab cov nrad tua, tab sis nom tswv Mev tsis kam, nom tswv Mev mas nov xoom uas phim xoom ngwb no, ces hnub no lawv muab tau tus uas nab nrad tua ces nrad ces yeej sib ntaus sib tua, hlawv vaj hlawv tsev, hlawv qhov roj, hlawv tej tsev a qhav loj loj ua ncho pa pes lug thiab muaj ceem tiag tiag li. Mev teb thiab cov teb chaws Colombia mus rau teb chaws Venezuela mas yog teb chaws yaj yeeb xwb, yaj lom zem tiag tiag li ib tsoom Hmoob lawm. Cia kom lawv yuav mus sib ntaus sib tua, tuag mas peb thiaj paub txog txoj kev lom zem na yog. Dhau ib qho ntawm no yog yuav tham txog nim no Lav Xias. Lav Xias ceeb toom rau lub teb chaws nim no Estonia thiab lub teb chaws Finland hais tias yog neb ob lub teb chaws no yog neb lam mus pab Ukraine ces neb txhob tu siab na. Koj hais rau neb, yog vim dab tsi neb ho yuav pab tus neeg phem? Lav Xias hais, yog neb pab lawv ces hais kiag rau neb os, neb txhob tu siab na, kuv siv tus twg tuaj mus ces neb kawg tau kev tiv thiab ntag. Tua kiag seb, Lav Xias no los sim neej tua lub Ukraine no xwb, tau plaub xyoos los twb tsis mas tsis muaj, nws tseem tua lwm lub thiab ces yeej kov huam thiab kov xwb. Nws yeej loj nws coob mas tab sis mas dab tsi yog nyiaj xwb los ces nws yeej khuv na yeej siv thiab os. Yog lub sij hawm no Lav Xias cov tub rog npaj tuaj mus txeeb cov av ntawm uas Ukraine kom txeeb kiag kom tau noj kiag. Rau qhov Lav Xias mas yog ib lub teb chaws maj na av ntau, tab sis Lav Xias mus txeeb luag teb luag chaw mas Lav Xias tsis muaj qhov txhaum, tab sis yog lawv ho yuav tuaj txeeb Lav Xias teb Lav Xias chaw mas txhaum. Kev sib ntaus sib tua ntawm Lav Xias thiab Ukraine hnub no yog 2024 no ces tau ib vas thiv los no xwb no ces Ukraine xam maj txeeb tau Lav Xias cov av uas Lav Xias tswj hwm, tab sis Ukraine av, tab sis Lav Xias tuaj tswj hwm ntawd tau no ces hnub no xam tag nrho ces 2024 no ces txeeb tau 400 tawm kilomev lawm no na. Ukraine txeeb tau, tau ob vas thiv no xwb txeeb tau 400 tawm kilomev lawm thiab yim lub zos. Ho Lav Xias txeeb tau 400 tawm kilomev thiab yim lub zos no Lav Xias txeeb tau nim no ob xyoos. Wow! Uas lawv txeeb tau ob vas thiv xwb, Lav Xias haib kawg, Lav Xias txeeb tau nim no ob xyoos. Lav Xias yog, Lav Xias mas yeej xav lawm hais tias Lav Xias ua mas nim no peb hnub mus rau ib vas thiv, tab sis tam sim no plaub xyoos ces tsis mas thiab tsis pais. Lub ob hlis hnub tim 24 no Lav Xias thiaj li xa tau cov nroos thaum uas txog lub nim no hnub yug nim no ob hlis 24 txwm plaub xyoos Lav Xias xa tau 230 lub yaj khaum ceeb khaum, cov nroos ntawd vam sab muaj muaj zog ib ya tuaj mus rau Lav Xias, tab sis Lav Xias txais tau hauv no lawv tias 90 percent ntawm, ua rau yawg Lav Xias pub thawj yeej tsis pom qab hais li. Ua cas lub teb chaws me khib nyiab npaum no cas tsam no nrog kuv tus Lav Xias no sib luag sib zos li ntag. Yog dhau ib qho ntawm no thiab hais txog Lav Xias hnub no mas lawv piav txog Lav Xias, hais txog ntawm uas lub tshav nyob hoom na, lub tshav nyob hoom Lav Xias nyob deb, nyob deb kawg nkaus, nyob deb kawg nkaus lub tshav nyob hoom Lav Xias ntawm no yog nyob 800 mais los yog 1600 tawm kilomev deb. Ntawm lub tshav nyob hoom no yog lub tshav nyob hoom uas lawv ntim cov nyob hoom loj loj, lawv hu tias Thu 95 thiab Thu 160 ya tuaj mus tua lub teb chaws Ukraine ntag. Tab sis mas zoo li lawv twb yog yaj txhawb yeeb txhawb ntaus xav rau yaj ceeb, lawv twb muab nws qhuab ua ntej lawm no na. Raws li lawv hais hauv no mas cov xov xwm no tsis me sawv thiab dhau rau ntawm lub qhov roj, cov qhov roj nyob rau ntawm lub sab teb chaws Lav Xias lawv hu tias Thaj Kis Xam no lub no los kuj raug nim no Ukraine muab tua kiag thiab. Hnub no 24 ces lawv ua 23 24 tid ces lub tshav nyob hoom Thu 95 Thu 160 nrog rau lub qhov roj ntawm no deb kawg nkaus, tab sis Lav Xias tsis nco qab faj tsis tsaug zog ces tau pom nyob Ukraine twb muab qhuab deb ua ncho pa lug 1800 kilomev ces tsis yog do diu, lawv sib ntaus sib tua ntawm no loj kawg nkaus, ua rau Lav Xias cov tub tua hlawv taws nim no yeej tsis kam txav ti li, vim rau qhov tias qhov ntawm no heev dhau lawm ces yuav cia yus tus tub dim los cia yus tus tub tuag ne, yog xum cia nws dim ntshe zoo dua qhov nws tuag, yog cov nyab kho kho siab yog. Dhau ib qho ntawm no tam sim no, dhau ib qho ntawm no tam sim no hais txog li peb lub teb chaws Amelikas ntawm no mas nej hnov luag hais tab sis cov kav meem teb chaws Amelikas no, phais nais Amelikas peb no kuv tsis hais li na. Amelikas luag lwm yam neeg Hmoob tham dhau los ces kuv tsis tham, tab sis kuv tham qhov tias tam sim no yog vim dab qas tsis tiag tiag lawv yuav muab Suav Lauj thiab Peter los tso heev tsis heev li. Peter tsuas yog yuam kev tib lo lus ntawd xwb pom los yog Peter yeej ua nau xoom huam phim xoom kis nkws xoom kob ntawm lawm kuv kuj tsis paub thiab. Lawv tias Peter yog ib tug neeg ua lag luam mus pib dav hlau thiab no kuv tsis paub tias cov neeg nim no ua cas luag pheej yuav raug xiam nyiaj li na. Kuv tsis to taub li tias neeg tus ntse tus ruam los ua ntej koj yuav muab nyiaj los koj tsum khoob khuab tso pab cas peb cov Hmoob pheej muaj cov ua li ntawd thiab no kuv kuj tsis to taub li os. Yog tau muaj ib tug niam tsev hu ua Mab Vaj na dag thaj av xob pem Wisconsin muag tau rau peb tug tswv uas tau 600 tawm xiab nqa khiav lawm. Ntse tiag tiag cov Hmoob zoo no mas kuv yeej qhuas ntse xwb na cov na, ib tsoom me Hmoob na. Yog zoo siab rau koj lub caij lub nyoog tuaj caum kuv ntawm no xov xwm muaj ntau kawg. Hnub no ntshe kuv muaj txog plaub tsib zaug xov xwm los piav qhia rau koj peb. Es ntawm no yog laij ib sa las qaum teb xeev Minnesota 81760344. Yog laij ib sa las yog koj tsis muaj koj hu nrog nws tham, nws yog a thiab npais nws tus pha lav xis li koj tus mob mus txog rau tus laus, tus yug mus txog rau tus hluas, tib si tus ciaj mus txog rau tus tuag koj nrog nws tham, nws mam qhia nws tus pha lav xis muaj ntau hom pha lav xis li koj, seb hom twg hom yuav phim phim li koj. Nco ntsoov hu rau 81760344, nws nrog koj tham kiag koj thiaj to taub. Dhau li ntawd qab teb xeev California tuam txhab txais nyiaj Hmoob 559260435, yog koj nrog nws tham nws yuav qhia koj tias tsim nyog koj yuav txais tau li cas nqa li cas los siv. Ib tsoom me Hmoob, ntawm no tsis yog uas nim no teb chaws company, teb chaws xas ris. Hnub no cov nyiaj tam sim no tuaj rau ntawm no yog tau uas nim no 370 tawm lawm no ces ib pliag no kuv mam mus saib nrau seb ho tuaj li cas ntxiv. Ces kab tias lub hli no tas ces nej yuav pom tawm plaws mus teb chaws Nplog, kuv twb nrhiav tau tus neeg tid kom nws nqa mus rau tus Hmoob ntawd lawm, rau qhov peb sau ntev tab sis peb teb chaws xas ris no mas yuav tsum tau maj mam qeeb qeeb na, tsis yog kuv muaj na. Kuv yog nej nco ntsoov kuv yog dauv tawm thov khawv, dauv tawm ua nim no khib nyiab no ces kuv maj mam thov kom tau Hmoob Amelikas na. Ces cov muab ua nim no 50 nyuam qhuav yog ob tug xwb na, ces cov muab 40 ib tug, cov muab 30 yog ib tug ces mam nqi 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 rau hauv, ho cov muab 100 muab tib tug xwb ces thiaj tau neeg mas coob lawm tab sis tau nyiaj tsawg. Ces li ntawd los koj hauj lwm ib hnub teb chaws Nplog tsis tau nim no 5 dollar lawm, 5 dollar sai lawv ntiav koj na, hauj lwm teb chaws Nplog ib hnub na, ib hnub 5 dollar xav xaiv neeg ntiav koj na, Ua tsaug rau nej lub caij lub nyoog tuaj caum kuv. Yog koj muaj lus dab tsi hu tau rau kuv 330 2039438, peb mam sib ntsib dua tib pliag yav hnub qaij.